Tikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza kwambiri tsiku la lero limenenso Mulungu watipatsa. Lero ndi pa 25 April 2025, tsiku lachisanu. Mulungu watipatsanso lero. Okondedwa omvera, ndimati ndilankhule nanu maka ku magulupu ena amene sitimalandira mauthenga mkati mwa wiki, koma lero tilandira uthenga. Chifukwa chimene sitimalandirira uthenga ndikuti abusa athu a Henry K. Shale amakhala ali pa online akutumikira. Mukadzandipeza ndapezekako mkati mwa wiki, zindikirani kuti abusa athuwo ali busy, abizika ku ntchito ya Ambuye malo ena. Ndipo kuti patsakhaliretu chete, amafutsa mwana awo kuti agwire ntchito m'malo mwawo. Ndiye mukamva uthenga utafika kumeneko, dzindikirani kuti abusa sitili nawo mu tsiku limenelo, ndiye kuti ali kona lina la munda, koma ndi nthawi sinalole kuti atha kuyima pa gome ili ndi kulengeza chimene Mulungu apatsa. Kotero anditumanso ine kapolo wa Ambuye ndiyime m'malo mwawo kuti ntchito ya Mulungu isayime koma ipitirire. Kotero kuti lero mpakana la Mulungu tikhala tili limodzi. Okondedwa omvera, Mulungu akudalitseni pamene mukumvetsera meseji imeneyi. Mulungu achite nanu kopotsa. Ndilemekeza Mulungu ameneyi chifukwa ndi Mulungu wabwino, and watipatsanso kukoma kwake kuti lero inu ndine titha kulankhulana za chimene Mulungu ali. Ambuye akulemekedzeni and akudalitseni. Okondedwa omvera, dzulo timakamba za wantchito wa khalidwe labwino komanso opa Mulungu. Lero tifuna timuone wantchito ameneyi, chifukwa tamuona Abrahamu akumuyitana, Abrahamu akumulumbiritsa kunena kuti iwe ndi amene ndimakudalira pa khomo pano, palibe wina amene ndimandalira kopotsa iwe. Ndi chifukwa chake chilichonse changa ndinachisiya m'manja mwako kuti uchitumikire. Ndimafuna ndilankhule, okondedwa omvera, nanu. Khalani okhulupirika kuti tate wanu akwanitse kukutsirani china chilichonse chake ndi kuti muchilamulire, chifukwa kufika poti tate akukhulupirireni pokupatsani zonse zake kuti zikhale m'manja mwanu, ndiye kuti mmakhala mwafikira ku mtima kwake. Ndinu wozichepetsa, ndinu womvetsetsa zinthu, mumachita mwamsanga and simusemphanisa pakuchita, mumachita monga mbuye wanu afuna. Zosatira, amakupatsani udindo okukwedzani kukhala olamulira wapamwamba osiyana ndi onse, chifukwa mtima wanu wakhuza mtima wa mbuye wanu. Khala nokhulupiririka ngakhale pa utumiki. Mzanga, kuti usiridwe ntchito ngati Yoswa, pafunikira kukhala okhulupiririka. Mose wako usamamderere ayi, usamamve kukhala wamphamvu kuposa Mose ayi, usamamve kukhala wanzeru woposa Mose. And pamenepo Mose adzatsiya ntchito yonse m'manja mwako, ndipo iwe Yoswa udzayigwira ntchitoyo molemekezedwa ndi Mulungu. Okondedwa, chimodzimodzi zidachitikanso tu pa Eliya zimenezi. Adayisiya ntchito pa Elisa chifukwa Elisayo adadzichepetsa yekha. Elisayo amamva ulemu kupereka kwa mbuye wake. Zotsatira zake za zimene zidali mwa Eliya zidakhazikika mwa Elisa. Ndimafuna okhala okhulupiririka, ndimafuna okhala ozichepetsa. Koma ngati sungachite izi, umatsemphana ndi udindo umene Mulungu akanakudalira nkukupatsa kuti ungwirire ntchito yake, chifukwa Mulungu ngati akumatchudza anthu, amatchudza okhawo amene ali okhulupirika, amene angakwanitse kuyigwira ntchito, fati amaonetsera kumvera ndi kudzichepetsa kwawo ndi kuyenda mchilungamo ndi chiyero cha Mulungu. Ndi chimene Abrahamu anachita. Ndakutsira zonse zanga, koma ndimafuna upite kwathu, ukamtengere, ukampezere mkazi mwana wanga Isake, wa mtundu wanga, oti adzimva naye dziyankhulo. Okondedwa omvera, lero tikupitira, tifuna tiwerenge kuyambira pa ndime ya nambala 10, ndime ya namba 10, koma pa chapter cha namba 24 cha Genesis. Baibulo likulankhula kuti, "Sono wantchito uja anatengapo ngamira 10 mwa ngamira za mbuye wake, pamodzi ndi zinthu zabwino za mitundumitundu, ndipo ananyamuka kupita ku mzinda wa Nahori mdziko la Mesopotamiya. Atafika anagwaditsa pansi ngamira zija pafupi ndi chitsime chimene chinali kunja kwa mzinda uja. Awa anali madzulo, anali madzulo, ndipo ndithu nthawi imene amayi amapita kukatunga madzi. Ndipo wantchito uja anapemphera nati, 'Ha Yehova, Mulungu wa mbuye wanga Abrahamu, mulole kuti zinthu zindiyendere ine lero, ndipo muonetseni mbuye wanga Abrahamu kukoma mtima kwanu kosasinthika. Taonani, ndayima pambali pa chitsimechi, ndipo osa atsikana a mumzindawu akubwera kudzatunga madzi. Ine ndipempha mtsikana wina kuti, 'Chonde tula mtsuko wako kuti ndimweko madzi.' Tsono iye akayankha kuti, 'Imwani, ndipo ndidzapatsanso ngamira zanu madziwo,' ameneyo akhale mkazi amene mwasankhira mtumiki wanu Isaki. Zimenezi zikachitika, ndidzadziwa kuti mwaonetsadi kukoma mtima, mwaonetsadi kukoma mtima, ameni, mwaonetsadi kukoma mtima kwanu kosasinthika kwa mbuye wanga." Haleluya! Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, lilemekezeke dzina lanu, litamandike dzina lanu. Tilankhuleni, Mfumu, za vumbulutso ili, ndipo tidzamva. Mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu napemphera, ameni. Okondedwa, chaputala ichi tidzichiwerenga mpaka tichimalize, tifikire ku chimene Mulungu afuna tikhazikike kwa mtunthu. Koma ndikukamba za wantchito amene ali nkhalidwe m'bale komanso opa Mulungu. Wantchito uyuyu inamandipatsa chidwi, andi Abrahamu anadalira kwambiri wantchito ameneyi. Mukudziwa chimene chinampangitsa Abrahamu kudalira wantchitoyi? Wantchitoyi anali opa Mulungu. Anthu ambiri timaopa Mulungu tisanampe ntchito. Tikumapemphera kuti Mulungu atipatse ntchito, timakhala anthu opa Mulungu zedi, ndipo timakhala anthu odzichepetsa pamaso pa anthu, timakhala anthu aulemu pamaso pa anthu komanso pa Mulungu. Koma zikangoti zayenda, Mulungu watiyankha, vuto lathu lija latha, okondedwa, munthu amavumbuluka ndi kumudabwa kuti, "Kodi uja nkadzichepetsa uja ndi ameneyi?" Akangoona kuti zake zayenda, wayamba kudzindikira zochuluka pa ntchito, ntchito yapezeka, wadzolowera pa ntchito, amadzuka kuyiwalika zoti ndi amene adali odzichepetsa. Chimenechi chimakhala chinthu chowawa pamaso pa Mulungu. Koma ine ndiyamika wantchito uyu. Ngakhale ntchito idayambika, mpamene analimbika kuti akwezedwe kwa mtunthu momuopa Mulungu. Mulungu amene adampatsa ntchito sadatsiye kumulemekeza. Adamulemekeza, adapitilizabe kumulemekeza ndikumati, "Ntchito yanga ingati kuti ndingamapatsidwe ma promotion, zindizipasire chifukwa chati ndili ndinu Ambuye." Okondedwa, pamene timalepherera anthu ife kukwezedwa, ndiponena kuti tikafika pamalo paja timatayirira. Zosatira, timambanso kuononga. Ena mpaka amafika pomasolola kumaba. Mwina ndi pa kampani yogulisa simenti, umakhoza kuyamba kuba simenti. Mwina uli ku Illovo, umakhoza kumaba shuga. Okondedwa omvera, pamene poyamba unkalira kumafuna ntchito, ndipo mati, "Ndizayisamalitsa ntchito ikapezeka," amatayirira. Chimodzimodzi banja. Alipo anthu ena pofuna banja anakwera phiri, anali okhulupirika, ankazichepetsa. Atumiki akati, "Teni tipange chotera," mapanga nawo. Koma banja litapezeka, atalipeza banja lija, anayiwala zoti amene amayendesa banja Mulungu. Ndiye kuti banja lingati lapezeka chifukwa cha Mulungu, pafunikira otsogolera pamalopo akhale Mulungu yemweyo, chifukwa zikakumana nawe zimene zimadzuka m'banja, amene tazima nalo banja akhala Mulungu. Koma anthu ambiri banja likangopezeka, Mulungu timamuswaya. Timamuza Mulungu, "Yenderani yanu, ine bola zanga zatheka. Ntchito yapezeka, Mulungu yenderani yanu, bola ntchito yanga yapezeka." China chilichonse, bizinesi ikuyenda bwino, timamuchotsa Mulungu, "Choyenderani yanu." Pamene zinthu zija kopempha tidali okhulupirika tsiku ndi tsiku kumawondo Ambuye, koma zikayenda, okondedwa, timanswaya Mulungu. Anthu ambiri, pamene Mulungu amalephera kutikweza ndi pamenepo fa chilichonse choyendesa wekha opanda Mulungu kulowererapo chimathera mu msewu, sichimapitilira, chifukwa opitiliza ulendo ndi amene amaziwa ulendo. Koma chifukwa tiweyo kuyendera mu zinthu zimene sukudzidziwa, ngolandira kupatsidwa, koma koloya nawo samakudziwa, ndi nkufuna uyendetse wekha, zimathera munjira. Mabanja ambiri atha, mabizinesi atha, ntchito zatha. Lero anthu akulira, koma poperekadi anapereka anali Mulungu, koma atapereka Mulungu anamtaya. Ambuye atithandize kwambiri, tisakhale ndi mtima otere. Okondedwa, khalani ndi mtima ozichepetsa, khalani ndi mtima omvera kumwamba, khalani ndi mtima olemekeza. Mawu a Mulungu akhale mwa inu, chimenechi mudzapambana. Ndiye Mulungu atamtuma Abrahamu, mzibambo ananyamuka. Baibulo likuti anatenga, atanyamuka ulendo wa ntchito uja, ndipo adatengapo ngamira 10, zimene ndi 10 mwa ngamira za mbuye wace. Si zaketu, koma za mbuye wace. Andi ambuye ache akupanga release ngamira zokwanira 10, akupanga ngamira zokwanira 10, anazitenga iye. Haleluya! Oh yes. Ampatithandize. Za mbuye wake pamodzi ndi zinthu zabwino za mitundumitundu, ndipo ananyamuka kupita ku mzinda wa Nahori mdziko la Mesopotamiya. Akukwanitsa kulowera kumene Abrahamu anamuza apite, sikuti apita kotsiyana nkumene Abrahamu adamudza. Mtumiki mzanga, Mulungu ngati adakupatsa message yoti ulalikire ku dziko la chipulumutso, anthu apulumuke, anthu alandire Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo, ngakhale anthu akusowa ntchito, ngakhale anthu akusowa bizinesi, ngakhale anthu akusowa mabanja, ngakhale anthu akusowa chuma, usasinthe message. Pamene message yako nchoti munthu alandire Yesu, chifukwa Yesu amadziwa, "Akandilandira ine, banja losavuta kupereka; akandilandira ine, bizinesi ndiyosavuta; akandilandira ine, ntchito ndipereka." China chilichonse chimenecho chimachita kumalondola iwowo ngati andilandira. Ndiye kuti choyambirira kulalika message isakhale ya prosperity, ayi, iyayi. Ukondinomvera, mvetsera mtundu wa message akupatsa. Lalikira zoti anthu atembenuke mtima, adzipita kumwamba, chifukwa utawachedwetsa anthuwa ndi za dzikodzi, ndikuona muli ndi nyumba yabwino, ndi muli ndi mkazi wokongola, ampeza mkaziyo, koma ngati Yesu sasogola, mkaziyo atampeza banja sililimba, chifukwa olimbitsa banja palibe. Ndiye kuti oyambirira kuthangidwa ndi olimbitsa banjalo. Akatero, akapereka banjalo, alitsogolera. Ndimafuna ndikupempheni atumiki, musaiwale pamene munatumidwa. Ndikudziwa ndalama zikufunikira, ndikudziwa chuma chikufunikira, koma tiye tisasinthe chimene Mulungu anatipatsa. Tilankhule chomwecho chimene Mulungu akulankhula, chifukwa chimenecho nchimene chipereke chiyembekezo mwa anthu. Ambuye atithandize. Masiku awa ndosiriza, aliyense pano afuna kanthu. Zosatira, message ifune zikomera iye, isakomere Mulungu. Koma ndima pa chilungamo, okondedwa, kuti tilankhule chokhacho chimene chimamkwedza Mulungu. Atakwedzedwa Mulungu, okondedwa omvera, kusiyana ndi munthu, ndiye kuti iweyo upambana. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, ndiye dziko linchimene likumafuna, silifuna kulalikirira uthenga wabwino, koma lifuna prosperity, anthu alemere, anthu akhale ndi ndalama, anthu akhale ndi magalimoto, koma Yesu alibe. Chimenecho nchowawa pamaso pa Mulungu, chifukwa kukhala mchuma chopanda nacho Yesu ndi ngozi, ndi ngozi, okondedwa omvera, chifukwa chumacho sichikuthangatira kukhala mu ufumu wa Mulungu. Koma chofunikira pakhale Yesu aziyendetsa chuma chako, ndi chumacho chitha kukuthandiziranso kukhala mu ufumu wa Mulungu. Ambuye atithandize. Ndi ananyamuka, ananyamuka kupita kumene anamutuma. Koma Baibulo likuti atanyamuka, mpatsa mphamvu yoti akatsankhe mkazi. Andi iyeyi nyamatayi amadziwa kuti mkazi amapereka Mulungu, nde sindingangopita ulendo ndi maso anga umunthu, nde nzikayang'ana mkazi wa mbuye wanga Isaki, mapeto ake nkasankha mkazi osiyana ndi Isaki. Mwina ndikangogomera maonekedwe okha, koma khalidwe lofanana ndi chimene Isaki akufuna alibe, nde ndipemphere. Ii. Wokondedwa, wantchito uyuyu ine amandigomesa kwambiri. Baibulo likuti atafika anagwadisa pansi ngamira zija pafupi ndi chisime chimene chinali kunja kwa mzinda uja. Awa anali madzulo, ndipo nthawi imene amayi amapita kukatunga madzi. Ndipo wantchito uja anapemphera nati, "Ha, Yehova Mulungu wa mbuye wanga Abrahamu, mulole kuti zinthu zindiyendere ine lero, ndipo muonetseni mbuye wanga Abrahamu kukoma mtima kwanu kosasinthika." Mwaona nkhani, abale ndi alongo? Atafika pa chisime chimene chidali kunja kwa mudzi, akuti adagwaditsa ngamira zija apo. Atagwaditsa ngamira zake pafupi ndi chitsimecho, akuti pokhala kuti chidali kunja kwa mzinda, iyeyo unali madzulonso umene asimayi amabwera kuzamatunga madzi pa chisimepa. Baibulo likuti wantchito uja anapemphera, "Ndisanaone ndi maso anga mtundu wa mkazi amene akumfuna mbuye wanga, ndikuyeneka ndipemphere Mulungu azisakire yekha mkazi amene akamashane, akakhale bwino ndi Isaki mwana wa mbuye wanga." Nde adapinda bondo mzibambo. Nzeru yopinda bondo amuza si Abrahamu ayi, koma chifukwa ndi wopemphera, akuyeneka kumadziwa kuti chilichonse cha wopemphera chimayambira ku pemphero. Kaya ndi ntchito, ikuyeneka iyambire pa pemphero. Bizinesi iyambe mpemphero, chifukwa chinthu choyamba mpemphero chimasiriziranso pemphero. Sizingatheke chiyambe pemphero chizasirizire udani, ayi. Okondedwa, mvetserani. Adapinda bondo nkuyamba kupemphera, ndipo pemphero ake amakamba kuti, "Ha, Yehova Mulungu wa mbuye wanga, Mulungu wa Abrahamu, mulole kuti zinthu ineyo zindiyendere ine lero, ndipo muonetseni ku mbuye wanga Abrahamu kukoma mtima kwanu nkosasinthika." Pemphero, mbale, ndimafuna chako chilichonse chiziyambira pemphero. Banja lifunikira liyambire pemphero, bizinesi iyambire pemphero, ntchito iyambire pemphero, utumiki uyambire pemphero. Okondedwa, tikangophonya ichi, tikangophonya pemphero, chilichonse chimakhala cha useless, chopanda ntchito, chifukwa chomene chimapanga hold zinthu, chimene chimagwiritsitsa zinthu zisawonongeke, tachisiya. Nde anapemphera kuti, "Muonetse kukoma mtima kwa mbuye wanga, adziwe kuti inu ndi Mulungu amene muli ndi kukoma mtima kwanu koma kosasinthika." Ndiye akukamba kuti, "Taonani, ndayima pambali pa chisimechi, ndipo atsikana a mumzindamu akubwera kuzamatunga madzi ndi ambiri, moti ndi maso anga ntha kuona mosemphanisa, chifukwa kunena zona pakumabwera atsikana koma okongola pamalo ano. Ndiye kuti ndingotsankha maonekedwe okha, mbuye, ine ndisochera, ndisankha zosayenera zimene inu Mulungu simukuzifuna. Koma ndikupempha inu Yehova, pamalo ndayima pano pachisime." Ili mpemphero, wachita kupinda bondo mbali ina yake, ndikuona kupemphera cha mumtima munthuyu. Akupemphereranji? Akudziwa kuopsa kwa banja. Okondedwa, banja ndi chinthu choopsa kwambiri. And banja tikangoti talephera kupembedzera, kuliyamba koma osapembedzera, osampatsa mpata Mulungu atipatse zoyeneredzeka, timadzakhala kapolo abanjalo. Mawu abwino komanso omveka bwino. Ngati lero, okondedwa mvera, anthu ambiri ife tikulira m'mabanja athu, tifufuze, sitinayambire pa pemphero. Iyayi, ndibwereze, dzulonso ndalankhula chimenechi, sitinayambire pa pemphero, tinayambira pa zilakolako. Ndiye chilakolako chikayambisa banja, banjalo limavuta kwambiri, fasililambike pa pemphero. Ngati lero mukuona mabanja ambiri, anthu angomenyana, anthu angogwirana, kugwebana, kukankana, kulumanalumana, kusamvana, silinambire pa pemphero banjalo. Fa banja losambira pa pemphero mumafika posamamvana, aliyense kumachita dzayekha. Ndifaka mpaka pano lendi amalipira ndi abambo, chakudya amagula amayi, ndalama zawo sangadzike pamodzi, ngakhale onsewo amagwira ntchito kapena wina amachita business. Chifukwa chani? Sizinayambire pa pemphero. And mabanja otero, chuma chimene chimakhala patsogolo, chikondi chimakhala pambuyo. Kungokhala kuti chuma chavuta, banjaso limavuta. Koma loyambira pa pemphero, okondedwa, mutakhala kuti chuma sichinafike nyumbamo, mumalimbikisana: "Nzanga, mvetsera, tetidikire pa Ambuye, Mulungu atipatsa, iyeyo ndi wopereka. Sangalo tikokhala pa banja ndi umphawi mpaka timwalire. Tetilimbike, tigwire ntchito, atilemereza muzomwedzi tili nazo." Amamvana anthu. Abambo amakhala intercessor wa amayi, amayi amakhala intercessor wa abambo, bambo ndi mayi amakhala intercessor wa ana, ana amazakhala intercessor wa bambo ndi mayi, chifukwa mkatimo muli Mulungu. Koma mopanda Mulungu, okondedwa, amazisogodza wokha, and zosatira ma solution abanjalo amapanganso okha. Mulungu sizimankhuza, chifukwa sizinambire mpemphero. Ambuye atithandize, okondedwa. Sizi akuzatunga mazi atsikana malo ano. Ine ndikupempha msikana wina kuti, "Chonde, tula msuko wako kuti ndimweko mazi." Sono iye akayankha kuti, "Imwani, ndipo ndidzapatsanso ngamira zanu madziwo," ameneyo akhale mkazi amene mwansankhira mtumiki wanu Isaki. Zimenezi zikachitika, ndidzadziwa kuti mwaonetsadi kukoma mtima kwanu kosasinthika kwa mbuye wanga. Mwaona, okondedwa, chimene akufotokoza munthu wa Mulungu, wantchito komopa Mulungu, ofunira mbuye wake zabwino, wampa mpemphero. Kujako kuja wachoka, koma apa wafika mpemphero. Nkhani ya mkazi ifunikira mpemphere. Kupeza mamuna, mayi, mufunikira choyamba pemphero lisogole. Kupeza mkazi pafunikira mupemphere, Mulungu akuonetsereni chokuyenerani chabwino chimene chidzakhala chimwemwe mpaka muyaya, mpaka imfa. Koma ngati sizitero, okondedwa, okondedwa, adzimayi amatsiku ano akumayang'ana mthumba, makamaka adzimayi opanda Yesuwa. Akakuona zikukuyendera, "I love you." Zikasintha, chikondiso chimatha. Ine ndimapeza kuti "I love you" jasamanena iweyo, amanena ndalama zako, amanena zimene zikuonekera pa iwe. Zikangoti zatsintha, zimeja sizikupezeka, mwano umazuka, amayankhula mawu: "Mukundidzudza, kwathu simmadzudzika, kwathu mmadya, bola ntabwera kwathu banja sikudzudzika." Chifukwa chani? Zimene anadzilolera kuti ukhale nawo mbanja zatha, zili palibe. Pamene amene wapemphera, zikatha amadziwa kuti zatha, tili limodzi. Chofunikira tipemphe kwa Yehova, tichilimike, tigwirenso ntchito, ndi mmakha kulimbikisana mtima: "Mkazi wanga, amamuna angosavutika, kusadandaule, zimachitika choncho." Ndi amamba kupeza mavesi m'Baibulo mwe amene anakumana nzotereso, ndi alimbisa mtima: "Tiye tipemphere, tiye tikwere phiri, tiye tisale kudya nyumba muno, tipemphere, Mulungu wathu amamva. Linde talandidwa zonse tilibe, koma Mulungu amabwezeresa." Banja limene linzanga silimaonekera mbunawona. Banja limene, lokondedwa omvera, silimalalikira za nyumba mwake kwa anthu. Ayi, chifukwa limakhala osunga khalidwe, limakhala la discipline. Nyumbamo mutha kukhala kusowa chakudya, koma anthu osaziwa kuti nyumbamo mwasowa chakudya. Atha kusowa kanthu nyumbamo, anthu osamadziwa, koma pakakhala kuti zayamba opanda Yesu, amakalengeza kwa aneba kutera ku wikidi ya nambala 4 sitikudyamo, bambo jangodziyendera, alibe nzeru bambo ja. Pamene bambo yoti akuyetsayetsa kuti asake makono kuti apeze ndalama, koma zangovuta ndalamazo kuti sizikupezeka. Koma mzimayi amakayalusa mbambo momvetsa chisoni, ngakhalenso abambo amakhoza kuyalusa amayi momvetsa chisoni. Zikuchitikiranji zimenezi? Sizinayambike ndi pemphero kwa Mulungu. Chimene chinamuopsa wantchito wa Abrahamu ndi anapemphera, anapemphera, ndikupempha ndikapempha msikana wina kuti, "Chonde tula msuko wako kuti ndimweko madzi." Sono iye akayankha kuti, "Imwani, ndipo ndidzampatsanso ngamira zanu ndidzapatsanso ngamira zanu madziwo," amene akhale mkazi amene mbuye amwasankhira mtumiki wanu Isaki. Mukumva mawu akulankhulawo? Zimene zikangoti zachitika, nditapempha kuti andipatse madzi, ndikundipatsa, komanso nkulankhula pakamwa pake kuti, "Sindikungomwetsa inu nokha, komanso ngamira zanu 10 zonsezi ine ndizimwetsa zimenezi, ndizimwetsa zimenezi, ndizimwetsa zimenezi," pamenepo ndidzakhulupirira kuti mwankomera mtima, mwansankhira mkazi mbuye wanga. Mukumva mawuwo? Mwansankhira mkazi. Mmene akuti amoto, sikuti maso a mkazi aona kale. Ena timapemphera, "Ambuye, mundipatse mkazi," koma mkazi taona kale tokha ndi maso athu. Ndolo Mulungu atakuza kuti mkazi samene, mkazi ndi uyuyu, utha kunkana chifukwa waona iweyo ndi amene ali m'maganizo mwako. Tili mmapemphero ena omapemphera, "Ambuye, ndipatseni ntchito," koma ntchitoyo maso ako tayiona kani, ntchito yanga ndiyoyo. Ndiye Mulungu akamakulozera kwina, umaona ngati Mulungu sakulondola iweyo. Pamene umafuna paja pamene Mulungu sakukulondolera, chifukwa iwe unayika zinthuzo m'maganizo. Tikamapemphera kwa Mulungu, okondedwa, timakhala sitinachione chinthucho, koma tikuchifotokoza mmene chizakhalire. Ngati ndikufuna ntchito, ndiye kuti ntchito sindikuiona, koma mkati mwanga ndzimva kuti ntchito yake, Ambuye, itadzakhala yotere, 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 ndipo zitazachitika motere, motere, motere. Zimenezo ndizoti zikadzamachitika, udzakhulupirira kuti Mulungu wapereka chimene unapempha. Ndi chifukwa kuti munthuyo ndikamuyimisa kuti andipatse madzi, andipatse, koma sikungondipatsa kwa ine ndekha, komanso ngakhale ngamira za mbuye wanga zonse zene kuti ndizazimwetsa madzi. Zikazachitika zimenezi, ndidzadziwa kuti Mulungu mwasankhira mtumiki wanu Isaki mkazi wake. Wasankha ndani? Mulungu. Osati wantchitoyi kusankha mkazi wa Isaki ayi, koma Mulungu kusankhira mkazi. Iye chimene akungofuna ndi zimene wafotokozazi, kuti zionekere mwa mkaziyo kuti mkaziyodi wachokera kwa Mulungu. Si akazi onse amene tapemphera kuti watiyankha Mulungu, okondedwa, chifukwa Satana mu nthawi imene yopempherayi nayenso amamvetsera, ndi amakhoza kutipatsa muyankho lofana ndi imene tapempha mkazi, koma chilichonse atipha cha uzimu chathu, ife nkumati ndi Mulungu. Okondedwa, pafunikira mufufuze, mupemphere zizindikiro za zimene mkazi atazachite zofana ndi zimene mwalankhula. Zimene zikadzangokwaniritsa, sipokhapo, tipitiriza mawa, tidzaone kuti chinachitika nchani mkazi atachita zonsezi. Okondedwa omvera, pali process pakanthupa yoti ichitike. Wabwera mkazi ndi ameneyi, koma pafunikira zoti zichitikenso dzina zimene akudzidziwa wa ntchitoyi zili mu mtima mwake. Ndi apa atapemphera pemphera pemphero lija, anafika pona kuti analisiriza pempherolo. Atangosiriza pempherolo, Baibulo likuti pa vesi namba 15, atangosiriza ana kupempherako, akuti anangona Rabeka watulukira atasenza msuko wake pa phewa. Iyeyu anali mwana wa Betueli, mwana wa Milika, mkazi wa Nahori, m'bale wake wa Abrahamu. Hey, mweona, okondedwa omvera, amene achitikira pamenepa, Abrahamu anakuti, "Ukandisakire kwa abale anga." Andi mkazi wafika mu nthawi imene wangopemphera ndi mkazi ochokeranso ku banja limene Abrahamu akufuna mkazi, koma sitikudziwa kuti mkazi wake akhala yemweyi. Pali nthawi ina, mzanga, mayankho amakhoza kuchita changu mwansanga, amakhoza kuthamanga mayankho kolingana ndi nthawiyo. Pali nthawi ina mayankho amachedwerako, pali nthawi ina amachita msanga monga Mulungu afunira. Nde mawa musandise, tifuna tione kuti kodi zimene wapemphera m'baleyi, wapemphera wantchito wa Abrahamu, zichitika mofana ndi zimene iyeyo akufuna? Zikachitika mofanana ndi iye mmene akufunira, okondedwa, chidziwika kuti Mulungu wansankhira yekha mkazi Abrahamu, wansankhira yekha mkazi Isaki, mwana wa Abrahamu. Okondedwa, ndimafuna ndikulimbikitseni, dikirani pa Ambuye, pempherani. Mupemphero muli mayankho, mupemphero, okondedwa, muli mayankho. Anthu ukadzafika pamenepa, anditi tamachita mmene akuchitira mnyamata wa ntchitoyi, ine ndifuna ndikusimikizireni, mabanja adzakhala bwino, mabanja adzakhala ndi mtendere, chifukwa masiku amene tikukhalawa ndi owawa, ndi opsa. Satana ali pachangu pofuna kuononga Chikhristu kuzera ku mabanja, ndi akumakhoza kutipatsa zinthu mwansanganso Satana, cholinga choti ntchito ya Ambuye isathamangisidwe koma ibwere. Fa ukakhala kuti uli m'banja koma banjalo mukukhalira mikangano, simukugwirizana, abambo nkukhala opemphera kapena amayi koma winayo samapemphera, zosatira mumachedwesana pa ulendowu, chifukwa malo mogwirana manja mmakokerana mbuyo. Zosatira chipambano sichipezeka, chifukwa nthawi zonse mitima yanu imakhala ya nkhawa, kupanga nkhawa. Chifukwa chani? Kusayenda bwino kwa zinthu m'mabanja. Zosatira nthawi yopemphera imachepa. Ikamachepa nthawi yopemphera, okondera mvera, ndi pamene chauzimu cha munthu chimapita pansi. Mmene mmapempherera muli pa independent, nokhanokha, ozimira panokha, lero mutapeza banja, banja malo moti muzipemphera kwambiri ndi banja, chifukwa timudzigwirana manja, muzilimbikisana, malo molimbikisana pano mmakhala mofokasana. Pano pena mmafika pano kuti bola ndili ndekha muja ndimapemphera, koma nditalowa mbanja ili ndayamba kufoka. Chachitikanji? Sizinayambike mpemphero, sizinayambike zinazi mpemphero. Ndimafuna ndikupemphera mayi, ntchito ina iliyonse imene mufuna, yambani pemphero. Banja lina lililonse, yambani pemphero. Business, yambani pemphero. Mpingo, yambani pemphero. Pemphero ndi key. Pemphero ndi chimene chimakutsogolera kuchabwino choti chikhale pa iweyo. Ndi chinthu chofunikira chimene adachiziwa mnyamata wa Abrahamu ndi kupembedzera, kupemphera Mulungu ampase direction, Mulungu ampase choyenera cha Isake. Chimene akupemphera nchimenecho. Kodi sitingadzuke nkumapemphera nafe, kupemphera kuti Mulungu apereke? Amama, ndi udindo wanu. Adadi, pa mwana wanu ndi udindo wanu kumpempherera kuti Mulungu ampatse chomuyenera, kandi bizinesi, kandi ntchito, kandi utumiki. Ino mutha kupempherera mwana wanu, Mulungu nkutsegula pakamwa pake ndi kusegula maso adzoyenera mwana wanu kuti adzakhale mu zimenezo, zidzapereke mtendere ndi ulemu pamaso pa Ambuye wake. Okondedwa, ndimafuna ndikupempheni ngati anthu a Mulungu, chonde, mokudandaulirani, musathamange zinthu ayi. Dikirani pa Ambuye, Mulungu apereke zokuyenerani kuti chimwemwe chanu chidzakhale chamuyaya, kulira kwanu kutonthozedwe. Amatonthoza kulira kwa munthu ndi Mulungu. Dziko silimatonthoza munthu, dziko silimatonthoza munthu, koma Mulungu ndiye. Ndikuti ine kudaliridwa kwambiri amene moyo wanga ndingadalire ndi pemphero pa Ambuye wathu. Koma pemphero silibwera popanda chiyero chofunikira mkati mwathu. Chiyanjano changa chikhale chabwino ndi Mulungu. Mulungu yonkamampempha azindimva, chifukwa nkutheka kuti uyuyu akanapinda bondo koma Mulungu osamamva chifukwa cha tchimo loyenda mwa munthu. Ndiye tikamapemphera kwa Mulungu, Mulungu wathu ngoyera, ifenso tikuyenera tikhale oyera kuti Mulungu azitimva, chifukwa ngati tizipemphera kumafuna kwa Mulungu atipatse zinthu ndi kufotokoza bwinobwino koma tikuyenda moyo wa uchimo, palibe yankho, yankho silipezeka. Aziyankha ndi Ambuye wathu, Satana, chifukwa tili mbali yake. Koma tikakhala mchiyero, kufufuza mtima wathu uli chiyero, ife tinapulumuka, tinasiyana nalo tchimo ndipo tinayandikana Mulungu nkumapempha, Mulungu amasendera chifupi nkumamvera mapemphero athu. Koma ngati tikumapemphera zinthu zoti atipatse Mulungu tili ochimwa, amasendera pafupi si Mulungu, koma amasendera pafupi ndi tate wa tchimo amene ndi Satana. Ndifake Baibulo limanena kuti pemphero lake la munthu wochimwa limasokosera pamaso pa Mulungu. Chotseni choyipa kuti Mulungu amvetsere mapemphero anu. Mapemphero ena sakuyankhidwa chifukwa akungomveka phokoso fa cha chimene chili mkati mwathu nchosamulondola Mulungu, nchosayera mtima, nchoyipa pamaso pake. Koma chiyero chimapereka yankho kwa Mulungu kupupatsa iweyo. Taonani, mzibambo wapemphera, nthawi yomweyo kukubwera mzimayi. Tione mawa kuti kodi mzimayi wafikayi ndiwochokeradi kwa Mulungu, Mulungu adzipedzera yekha mkazi wa Isaki. Mundisate mawa. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen and amen.